Ok, la. Bon apremidi tou bann Morisien. Bon apremidi tou bann kamarad lapres. Mo remersie zot zordi pou zot prezans pou sa konferans de pres la, konsernan enn ka alege de blansiman darzan, de violation of FIAMLA, e osi pou mwa, pou montre zot ki apel bann, petet, kouma nou kapav dir, se bann akt de koripsion. Tou seki mo pe dir ou la, li'nn baze lor sa bann dokiman Kistnen Papers, ki ti et otantifie, sertifie kom vre dan lakour de Moka, kan mo ti depoze dan le komision danket sur lamor de Kistnen. ICAC ena enn kopi e lorizinal li an posesion di DPP depi anviron preske 2 an. Li inportan ki zot konpran le konba, li inportan ki zot konpran ki move ki mo pou fer, e li inportan ki zot konpran osi kifer zis kapav ena bann opozan politik ki et viktim. Mo met sa pou zot trouve le montan ki ena, parski nou pou travay lor la. Nou pou al lor bann matematik sinp, kot tou Morisien kapav konpran, kot mem enn zanfan primer kapav konpran. Mersi. Apre sa slide la, mo montre zot enn let ki zame mo'nn devwale, kot mo ti met ofisielman enn plint a l'ICAC le 8 zilie 2022 kont Pravind Jugnauth, kont le lider Devi Dookun e kont Yogida Sawmynaden pou soupson de blansiman darzan, pou soupson de violation of FIAMLA e pou soupson de koripsion dan eleksion 2019. Li inportan pou Morisien konpran, enn an finn pase, nanye pa finn arive. Enn an finn pase, kifer Pravind Jugnauth pa finn et arete? Kifer Yogida Sawmynaden pa finn arete? Kifer le lider Dookun pa finn et arete? E osi, kifer pena okenn provisional charge ki finn et loze? Ena dimoun, lanket pankor fer, fini gagn freezing order. Kifer l'ICAC pa'nn met enn freezing order kont Madam Dookun? Kifer l'ICAC pa finn met enn freezing order kont Pravind Jugnauth? Kifer l'ICAC pa finn met enn freezing order kont Yogida Sawmynaden? Kifer FIU pa finn fer seki bizin fer? Lanket la, li ofisiel, complaint la, li ofisiel, e zot ena referans la. Premie Minis toultan dir ou, ou ena prev, al kot l'ICAC. Se seki mo'nn fer. Mo'nn al kot l'ICAC. Kestion mo poz mwa. Eski li dir ou al kot l'ICAC, konesan ki nanye pa pou arive? Eski li dir ou al kot l'ICAC, kone ki nanye pa pou abouti? Kifer, kan il s'agit d'opozan politik, toutswit ou gagn repons, koumadir Lucky Luke. Arestasion fer koumadir Lucky Luke. Freezing order fer koumadir Lucky Luke. Me kan il s'agit du gouvernman, enn an pase, Anne, ma chère Anne, ne vois-tu rien venir? Li inportan Morisien konpran. Eski nanye pa ariv bann manm di gouvernman? Parski se enn parmi sa trwa personn ki mo'nn port plint a l'ICAC la, ki renouvle kontra direkter l'ICAC? Eski vreman l'ICAC kapav vinn dir nou la, Swivan sa let la ki mo'nn, sa konplint ki mo'nn fer la, apre plis d'1 an, ki kredibilite l'ICAC fas a sa? 1 an finn pase, ankor pe atann. Ki kredibilite FIU? Mo'nn fer konplint antan ki enn sitwayin, mo'nn fer li ofisielman, mo'nn amenn dokiman e mo'nn montre kot zafer la ete. Mo pou pas prosenn slide pou ou konpran kot nou'nn arive. Ou pou trouve ena total baz 55 ti ena dan nimero 8. Refreshment, 2000 roupi par baz par zour. Total cost, 110 000. Total cost refreshment for 55 baz sur 16 zour, fer ou 1,7 milion. Cost of building 14 baz, 164 000. Li fer ou anviron 1,9 milion. Ala li la. Lao ki sif nou ti trouve taler la, anviron 130 000. Me ladiferans la ki ete sa? Ladiferans la, kas sa kot sorti sa? Ou vinn dir mwa pena nanye ladan la? Zis sa cost la fer 1,9 milion, ou'nn deklar preske 133 000 ou 123 000, kan ou azout touletrwa seki inn deklare, li fer ou mwins ki 500 000. Sa, kestion ki nou bizin poz nou deryer sa, eski se pa enn akt de koripsion? Eski si pa ti pey sa baz la, Pravind Jugnauth ti pou eli? Eski si pa ti donn refreshment pou sa bann baz la lor tan nonb de zour, Pravind Jugnauth, Dookun avek Yogida Sawmynaden ti pou eli? Eski sa an limem, li pa et persi kouma enn akt de koripsion anver bann elekter de sa sirkonskripsion la? Sa matematik la, li telman sinp ki mem enn zanfan primer kapav fer li. Mem enn zanfan primer kapav konpran ki pe pase. Li tro fasil vini. E sirtou ladan, zame le Premie Minis inn vinn demanti sa ki Snehn Papers la, bann figures ki ena ladan e bann ekritir ki ena ladan kom fo. Zame Yogida Sawmynaden inn vinn demanti sa bann input la ladan kom fo. Zame Yogida Sawmynaden, Dookun e Pravind Jugnauth inn vinn demanti verasite e lotantisite sa bann dokiman la. E sirtou, ankor enn kou, mo dir ou, bann dokiman ki mo prezant ou, se bann dokiman ki inn et sertifie kom vre e otantifie dan lakour de Moka. E ki DPP mem ti amenn sa ankour, parski ti an so posesion. DPP ena orizinal. L'ICAC ena kopi. Mwa, mo'nn fer enn plint antan ki enn sitwayin ofisiel depi 1 an edmi. Me ki ou pe atann? Ki pli sinp ki sa? Eski pou atann gouvernman sanze dan 1 an, lerla ki nou pou al koumans lanket? Eski sak lanket ki pou fer, pou bizin atann 5 an, kan gouvernman sanze, pou fer, parski ki fer, ena bann dimoun gouvernman ki inplike ladan? Paran, se sa lexanp ki to pe anvi donn to zanfan demin? Kan ou ena enn Premie Minis dir ou, pran mo lexanp, sa lexanp la ki to anvi to zanfan pran demin? Twa zanfan, twa zenes, net pran sa foto kot Premie Minis la ti pe asiz avek zot. Get foto la bien, get Premie Minis la bien, get sa sif la, apre to reget Premie Minis la, gete si to reget li parey. Sa, li inportan ki zot konpran kot nou gouvernman ete, kot nou institision ete. Travay pa pe fer o nivo l'ICAC. Travay pa pe fer o nivo FIU. Kan mo pe dir travay pa pe fer konsernan gouvernman, me travay pe fer konsernan bann opozan politik. Zordi pe rod amann lalwa pou amenn Financial Crime Commission, alor ki isi zot pa pe fouti fer travay la. Eski Financial Crime Commission pa pou vinn enn zouti politik dan lame politisien o pouvwar. Se seki pe pase zordi. E se seki pe arive. Alafin, mo pou montre zot enn lot let ki zot pou konpran ki mo aksion, li pa pou aret la. Mo vinn lor bann lezot detay mintnan, pou zot kapav konpran. Sa 164 000 la, zot inn trouv li taler la, avan montan total de 1,9 milion. Li kapav pa dir mwa to pa kone, mo donn twa nom tou dimoun. Mo donn twa nimero telefonn dimoun la. Ena plas, ena zot ID number, ena zot ladres. Mo ena resi tou, silvouple. Pa krwar ki zordi pou al fabrik resi, hein. Pa krwar ki zordi pou al fabrik bann memo, hein. Dokiman ofisiel, li an posesion DPP. Si ou anvi verifie, li an posesion DPP. Si bizin Lakour Siprem, DPP ki pou amenn sa Lakour Siprem. Parski inn ariv ler pou nou trouv lekleraz dan tou seki inn pase. Inn ariv ler pou aret pran Morisien pou inbesil. E inn ariv ler pou ki nou bann institision fonksione e institision aret vinn instriman represion, represiv kont bann opozan politik. Servi linstitision pou lebien di pei. Aret servi linstitision pou oprim adverser. Institision to et peye par larzan di pep. Fer travay ki lepep pe fer e dan lintere lepep, me pa dan lintere politisien. Mo'nn atann apre enn an pou mo gete. Parey kouma nou Premie Minis dir, atann, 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 mo'nn atann mwa. Mo'nn swiv so konsey, mo'nn al ICAC tou mwa. Me zordi ki arive? Rezilta ki arive? Zero. Nada. Me kot mo bizin ale ankor pou mo dir mo trouv lazistis, mo trouv laverite? Kot mo bizin ale ankor pou Morisien la konn laverite ki pe pase dan sa pei la? Ki instans ankor mo bizin al depoz dokiman pou ki ICAC fer so travay, met enn manda dare kont le Premie Minis, kont Dookun, kont Sawmynaden? Kifer ziska ler pa'nn fer tir enn judge's order kont sa trwa personn la pou kone repertwar zot telefonn, kisannla zot inn kominike, e si sa bann dimoun zot inn kominike pandan kanpagn la figir lor sa lalis la? Eski parski, ankor enn fwa, se enn parmi sa trwa personn ki mo'nn met case la, ki renouvle kontra direkter ICAC? Eski vreman se sa ki pe pase dan sa pei la? Mo demann le direkter de l'ICAC, vinn montre mwa lekontrer, fer travay ki bizin fer. Si ti enn sinp sitwayin, ti pou fini met provisional charge. Si ti enn sinp sitwayin, ti pou fini met freezing order. Si ti enn sinp sitwayin, ti pou fini tir judge's order. Mo demann ICAC, mo demann FIU, parey kouma ou'nn fer kouma pou mwa. Parey kouma ou'nn fer kouma pou Sherry Singh. Parey kouma ou'nn fer dan case Khushal Lobine. Fer sa pou mem zafer pou sa trwa la. Eski sa trwa la zot pli Morisien ki Morisien? Eski sa trwa la zot odesi de lalwa? Eski sa trwa la li or de porte nou bann institision? Se sa lexanp nou anvi donn nou bann zanfan demin? Se sa lexanp nou pe donn sa bann zenes la demin? E se koumsa sa rol model la nou anvi ki nou pei ete pou sa bann zanfan la demin? Mo les zot reflesi lor la, mo vinn lor enn lot slide. Mo pou kouma zot trouve, sa se enn de diferan input. Madam Dookun, 100 000. Yogida, 101 000. Sa se enn premie, sa, hein. Mo pa al lor boukou, mo fos al trwa, kat, sink. Parski tro boukou pou sa nou pas lazourne pou dir li. Mo al lor bann esansiel. Ok? Yogida. Sa sipoz, dimoun sipoz kandida dan nimero 8, kouma apele, hein? Pou le gouvernman. Sa se enn. Premie slide. Mo vinn lor enn deziem. PM input, 300 000. Mo kapav asir zot PM la, pa Princess Margaret nanye sa. E zot tou kone kisannla sa. Ayla. Premie input, 300 000. Mo kontigne, mo pou vini. Enn lot slide. Konbien nou ti arive taler la, Yogida? 100 000. 101 000. 100 000. Li finn fer ou 200 000. Konbien laba nou trouve? E ou kapav dir mwa pena blansiman darzan ladan la? E ou kapav dir mwa pena seki mo pe dir ou ladan la, la? E ou kapav dir mwa pena enn akt de koripsion ladan la? Mo pe montre tou, mo finn fer tou travay pou leka, pou lotorite la. Mo dir ou mo fer enn travay ziska mem sa zanfan siziem la konpran ki pe deroule. Mo vinn enn lot slide. Pli zoli. Mo dir ou PM, pa Princess Margaret nanye sa, 1 milion. Ayla. Li fer ou 1,3 milion. Laba, konbien nou ti ena laba? 132 000, 133 000. Mo redir ou, PM la, pa Princess Margaret nanye sa. Ni Kardinal Maurice Piat nanye sa, PM la. Yogi 300, ankor, nou ti ariv 201 taler la la. Mo azout 300, fer mwa 501. Korek? E mo dir ou Yogi la, ou kone kisannla sa? Ou kone ki Yogi ti poz kandida? Ou kone ki PM ti poz kandida nimero 8? Me sa ki ti ete sa. Sa bann zafer la sa. Si ou deklar 133 000 roupi, la bann ladiferans la, nou ariv 500 000 roupi la. Me ladiferans la ki ete sa? Se pa blansiman darzan sa? Kas la kot sorti sa? Kas ladrog sa? Kas mal gagne sa? Kas bookmaker sa? Mo kontigne. Dat sanze, paz sanze, montan enn lot milion. PM. PM, mo ariv 2,3 milion la. Laba, konbien mo trouve? 132 000. Yogi ankor met 199 000. Mo ti ariv 500 000, 501 000 laba, mo azout 199 isi. Fer total la, mo ariv 700 la. 700 000 mo arive la. Lor return elektoral, konbien nou mete? Le trwa konfondi, mwins ki 500. Zis seki Yogi da, so input, inn finn depas tou dimoun. Mo ena 200, mo ena 2,3 milion pending, plis seki Madam Dookun, e mo pankor dir ou, seki Bassou inn pey lesanz 50 000 roupi zour eleksion. Madam Lutchman, 50 000 roupi. Mo konpran li met 50 000 roupi parski Yogida, li met mwin for, PM, ki pa Princess Margaret, li met pli for. Zafer la pe vini. Mo rekontigne. Ou ena gete sa, non? Alouette Tours. Ena enn montan 92 000 roupi anba. Li mete paid isi. Dan sa batch ki mo montre ou la, tou faktir, tou resi, tou memo e tou order. Servis ki'nn pas komann ki finn peye. Pou ki'nn pey sa? Pou elektoral. Inn pey sa pou kanpagn. Inn pey sa fer Pravind Jugnauth eli. Me kifer pa'nn deklar li dan sa 62 000 roupi la? Kot inn pase sa? Ti pey dimoun pou amenn bor lamer sa? Ti pey dimoun pou al piknik sa? Ti pey dimoun pou al get Armada 666 an konser sa? Ti pey dimoun pou al Côte d'Or sa? Ouswa ti pey dimoun dan ou sirkonskripsion pou fer ou eli? Inn pey servis dan ou sirkonskripsion pou fer ou eli. Be kouma nou apel sa? Kas la kot sorti pou inn peye sa? Ou'nn deklar 132 000 roupi laba ou, me tou sa bann kas la kot inn sorti pou inn peye sa? Pa dir mwa ou pa kone, ou pa kone ki pe pase dan sirkonskripsion. Ou enn mari, ou pa kone ki pase dan ou lakaz. Pa vinn rakont zistwar Morisien. Seki pa anvi trouve, li pa pou trouve, zame. Me seki pou anvi trouve la, li bizin fini trouv tou seki pe pase. E kouma mo dir ou, mo'nn fer bann matematik sinp, mo'nn montre, pou mem enn zanfan primer kapav konpran e ki li al, li aret les li anbete par sa gouvernman la. Parski inn ariv ler pou met enn frin a tou sa. Mo pe vini, mo pe konbat, nou ena enn lekip pe travay deryer nou, nou travay pe kontigne. E mo travay pou kontigne, mo'nn dir zot, ziska lafin, I'll fight till the end. Pe inport seki kapav arive, demin pou ena enn meyer sosiete pou sa bann zanfan la. Mwa, mo pe fer mo devwar antan ki sitwayin. Mo konsians li kler anver lao la. Me ou paran, kan ou get tousala, eski ou lespri pou kler ou anver ou zanfan, ou al toler bann zafer koumsa? Ki vizaz, ki ledikasion ou pou donn ou zanfan kan ou kosionn bann zafer koumsa? Demin ou zanfan fer enn zafer koumsa, kan ou dir li, "Mo garson, mo tifi, ki to'nn fer?" Li pou dir, "Papa, mama, pa tomem ki ti dir mwa korek sa, me zordi ki to pe repros mwa zordi?" Se sa ki nou le pou nou zanfan demin? Se sa direksion la ki nou bizin? Se sa gouvernman la ki ou le pran kom lexanp pou ou zanfan demin? Mwa, mo pe fer mo travay. Nou lekip pe fer so travay. Zournalis pe fer so travay. Me nou, paran, nou osi, nou dwa pran sertenn responsabilite pou lavenir nou zanfan. Mo rekontigne. Tou seki mo pe montre zot la, li an posesion DPP, so orizinal. Kopi an posesion l'ICAC. Mo montre zot zis la, pou mwa montre zot fay la net. Ena enn minimem, mo pe dir zot la, de 3 milion ki finn depanse dan kanpagn, dapre seki mo montre ou la. O nimero 8, Moka Flacq, kot ena trwa minis, enn depite aktielman. Si mo pran 3 milion, mo tir, ale, mo donn zot, mo arondi li, mo fer li vinn 500 000, zot depans elektoral. Me tou sa bann depans la, inn fer pou meble mo lakaz sa, inn fer pou meble lakaz zournalis sa. Tou sa bann depans la, inn fer pou vinn fer fet, fer laniverser dan ou lakaz sa, ouswa tou sa bann depans la, inn fer pou fer sa trwa dimoun la eli dan sa sirkonskripsion la? Akoz sa ki mo la met enn kes de money laundering. Parski kan mo pran 3 milion, mo retir 500 000, li fer mwa 2,5 milion. Eski Peroumal Viren pena rezon pou dir ou ki larzan ladrog inn rant laba? Eski pena rezon pou dir ki kas mal gagne ki'nn fer eleksion la? Kifer ou finn deklar, mo arondi li ankor enn kou, 500 000 roupi, kan minimem depans ki ou'nn fer, li 3 milion? Li inportan ki Morisien konpran. Si l'ICAC pankor konpran li, mo fer li konpran li, mo dir li. Tou sa sou ki'nn depanse la, inn depanse pou fer sa trwa depite la eli. Mintnan, kan finn fer sa trwa depite la eli, zot vinn fer zot return mwins de 500 000 roupi. Sa lexanp. Me ki to pe onte pou deklar sa 2,5 to'nn depanse la? Ki to pe onte pou dir kisannla vinn donn twa sa? Mo dir zordi pa al fabrike pou vinn dir tel dimoun al fer resi, mo ti donn tel misie sa, mo ti donn tel misie sa. Orizinal, inn fini aprouve antan ki otantifie e sertifie par lakour, dan lakour de Moka. Poz nou kestion, pa zis mo tousel ki'nn dir sa, get ki li la. J'ai financé la campagne de Pravind Jugnauth. Viren allègue avoir financé la campagne de Pravind Jugnauth. Peroumal Viren, la commission de drogue n'auditionnera pas Pravind Jugnauth. Kifer? Eski ti pa trouv bann ladiferans balans lor veritab koz? Eski kan mo pou finn tir larzan deklare, mo pa trouv tousala? Me avan li ti posib. Me zordi, zot nepli kapav kasiet parski dokiman ti vinn dan mo lame e dokiman dan lame DPP zordi. Kouma zot vinn kasiet tousala? Ki zot pou vinn dir zordi? Enn zafer Morisien ena a ker. Morisien pa kontan ou anbet li. Morisien pa konpran li pou enn gopia. Morisien pa konpran ou pran li pou enn tiatwa. Tiatwa, gopia, li rezerve spesifikman pou enn ti group sa. Morisien, li intelizan an limem. Morisien, li ena kapasite an limem. E sirtou, Morisien, li onet an limem. Fode pa nou les enn minim politisien malonet vinn gat nou repitasion e fer ou krwar ki zot le sauveur du pays. E fer ou krwar ki zot pe amenn bann bel, bel proze du pays. Ilizion, nou tir ilizion. Bann la lerwa dan ilizion sa, kouma dir David Copperfield. Me nou, nou fer ou trouv laverite, nou. Nou fer ou trouv laverite lor seki pe pase, pa pe vinn zis fer palab. Mo'nn swiv konsey di Premie Minis, atann, mo'nn atann, al get l'ICAC, mo'nn al get l'ICAC. Sa, se enn miz an demer a l'ICAC ki mo'nn anvaye le 22 out. Mo'nn donn li 7 zour pou vinn dir mwa kot sa case la ete. Ariv mardi matin, mo bann avoka, mo bann avoue inn fini pre pou rant enn writ of mandamus dan Lakour Siprem. Mo konba pa pou aret la. Semenn prosenn, mo vinn met enn ti sirpriz pou zot. Kifer mo met sa resi la osi akote? Tansion dir mwa pa'nn gagn let. Let inn perdi. E sa let la, sa kourye la, mo'nn anvway li par registered letter e par avi de resepsion. Mo panse lapos kone kot li kapav trouve. Donk, mwa mo pou atann ziska lindi apremidi. Lindi apremidi, pena nanye, mo miz an demer a l'ICAC la, mardi matin, nou pe rant case Lakour Siprem. Parski sa trwa personn la bizin vinn reponn, e dan nou plint ki mo pou met Lakour Siprem, si bann la pa vinn reponn nou, mo pou met DPP osi kom parti ladan, parski DPP li an posesion sa dokiman, ok, orizinal la. Sa se mo aksion. Mo dir zot mersi pou sa. Mo pou donn zot randevou mardi prosin. Kifer mo donn zot randevou mardi prosin aster? Ou pou rapel ki dan Women Leaks, ti ena enn parti, enn inspekter ti vinn dir, bizin piez Bruno Laurette, parski ena tro boukou dosie kont le gouvernman. Be mardi, mo met tou sa bann dosie la okler mardi. Mersi boukou. Si zot ena kit kestion, mo reponn zot. Ou kone, mo'nn deza met de PM. Mo met de PM, parski mo gagn ransegnman, bann ti pou fer enn deziem planting, parski premie la, zot pa'nn fer li, kouma zot ti bizin fer li. Mo'nn fer de. Ok? Me selman mwa, kot mo ete, mo kler ar mwa, mo kler avek mo konsians. Mo ti touzour dir sa Morisien la, mo pou lager pou li. Me mo poz sa Morisien la zordi. Mwa, mo'nn viktim enn planting. Mo ena 60 an de mo lavi ki kapav fini. Ki politisien inn fer sa pou ou? Ki politisien inn riske 60 an so lavi pou vinn defann ou? Poz ou lakestion. Mo tousel inn fer li e mo pou refer li ankor. Si zot bizin met 80, met 80, parski mwa, mo pou kler avek mo Bondie, mwa. Mwa, mo pou kler an mo konsians, e mwa, mo pou touzour lager pou sa Morisien la, parski Morisien, li pa enn ras ignoran. Morisien, li malin. Morisien, li intelizan. Morisien, li ena kouraz. E sirtou, Morisien, li solider dan le konba pou enn avenir meyer pou so zanfan. De kestion, Bruno Laurette. Premie kestion, le timing de sa bann dokiman la. Non, mo, seki ou get parey, enn an de sela, mo ti'nn fini fer seki mo ti fer, nou pa ti dan kanpagn elektoral. Mo konba, li rien a vwar avek kanpagn elektoral. Mo konba, li enn seminman de bann aksion ki mo'nn fer dan lepase e bann aksion kontini ki mo ankor pe fer. Mo ti touzour dir zot, tou dimoun ti panse kan fer planting dan loto Bruno, li pou al kasiet. Mo dir zot, pa revey enn ti boug ki pe dormi. Mo'nn touzour tenir mo parol dan seki mo'nn fer e seki mo'nn dir sa pep sitwayin la. E mo pou touzour tenir mo parol, mo pou amenn zot a bon por avek enn lekip ki bizin amene. E sirtou, mo konba kont linzistis, mo konba kont lopresion, e mo konba kont enn sistem pouri ki pe atak zis bann opozan, parski zot pena lot opsion ki servi sa pou res o pouvwar. Mo konba pou kontigne. Mo ekout ou deziem kestion. Dernie kestion konsernan sa case ki pou rakonte mardi. Dan dernie konferans ki mo'nn asiste pou Sherry Singh, li ti explik nou ki lor sa eleksion ki ou pe dir, ou pe konteste la, Sherry Singh li ti dan lekip Pravind Jugnauth pou li fer so limaz, pou li zer so kominikasion. Me la, kan ou pe konteste sa eleksion kot Sherry Singh dan mem lekip e ou dan lekip Sherry Singh, pa poz enn problem? Non, parski mwa, kan mo'nn fer tou seki mo ti fer, mo'nn fer li avan ki mo rezwenn Sherry Singh. Mo konba inn koumanse avan. Mo gete dan enn lot konsep. Me eski se pa Bondie ki'nn reini nou pou fer konba la ansam dan sa direksion la? Li kapav kone ki'nn pase laba. Mwa, mo ena mo dokiman isi. Me mwa, mo pe atann al lakour, mo kapav expoz tou seki ena pou expoze mwa. Zis sa mo pe demande. Akoz si ICAC pa donn mwa mo ransegnman, si kes la pa rantre, mardi matin, writ of mandamus pe rant Lakour Siprem. Ki vedir, konba la ti'nn koumanse avan Sherry Singh. Mwa avek Sherry Singh, nou'nn rezwenn ansam dan enn direksion avek enn mem konviksion, e pourkwa pa si nou bizin fer travay la ansam Lakour Siprem? Pena problem, mwa. It's most welcome. E sirtou ki nou enn lekip, nou pe travay ansam. E si nou konba mintnan, ki ti lor terin, diferaman, inn rezwenn, pe konverz dan enn mem direksion, be nou al Lakour Siprem ansam. Antan ki enn lekip, nou konbat sistem pouri la. Parking C4. C4. Donk, li finn remet tou sa bann dokiman, depans elektoral an detay. Apre, ou'nn aprann ki li finn desede an oktob. E donk, ou finn dir tou sa la an lakour, nou aprann ki an zilye 2022 ki ou ti met sa ICAC. Savedir depi zilye, depi 2022 ziska aster la, ou pa finn gagn okenn konfirmasion de ICAC ki zot finn resevwar ou bann plint e tou? Se pou sa ki mo'nn bizin avoy enn miz an demer. Zame nou kone kot inn arive e zame nou kone ki aboutisman mo plint. Kouma mo'nn dir ou, mo'nn fer enn plint formel. Se pou sa ki mo pe bizin met azordi, servi enn miz an demer pou mo kapav rant enn writ of mandamus si mo pa gagn okenn repons ki satisfer nou, sirtou ki satisfer mo panel legal. Parski ankor enn kou, mo dir ou, mo konba, se pou bann Morisien konpran ki'nn arive. Mo konba, se pou ki sa bann zafer la arete arive dan nou sistem. Parski se sa mem zafer ki pouri nou sistem, ki pouri nou zanfan sa. E kestion de Radio Mopep, e konbien tan ou an posesion de sa bann dokiman la, e kifer oparavan ou pa finn tir tou? Non, dokiman la, kouma mo ti'nn gagn li, mo ti kit li avek Mervyn Bitton. Donk, nou fer seki ena ki nou ti bizin fer, nou remet li avek DPP, me kan nou remet li avek DPP, li'nn servi kom evidence dan lakour de Moka. Donk, li'nn et otantifie kom vre par lapersonn ki'nn fer bann input ladan, ki'nn apoz so bann signatir, ki vedir ki'nn pran kas, ki'nn fer bann peyman. Li'nn sertifie kom vre. Se pou sa ki mo pe dir, a azordi, ni le Premie Minis, ni Yogida Sawmynaden, ni Madam Dookun inn vinn demanti verasite, e zot pa pou kapav demanti verasite di konteni, parski li'nn fini et otantifie e sertifie dan enn kour de zistis. Me kan, mintnan, si li'nn et otantifie e sertifie dan enn kour de zistis, mo next step, mwa, ki vedir ki lakour inn konsider sa kom vre. Mo next step, bouz ver lotorite konserne, setadir ICAC, se seki mo'nn fer. Mo'nn bouz ver lotorite konserne. Me apre enn an, kan mo pa gagn repons, ki mo bizin fer? Me par kont, pou ena sertin dimoun, gramatin, ou fer enn alegasion, ou gagn enn call, konvok ou dan 1 er-d-tan, ou pas an selil, objection to bail. Me bannla ki arive zot? Eski Misie Kistnen ti resi met sa, depoz sa ICAC enn plint kot li ti pe menas pou denons sa bann depans la? Non, mo pa kapav dir ou ki li'nn kapav kite ou ki li pa'nn kit ICAC, me mwa seki mo dir ou, mwa seki mo'nn gagne e seki mwa mo'nn depoz ICAC. Sa lor la mo kapav dir ou. Me seki li, li'nn gagne, me par kont, seki mo kapav dir ou, so nom aparet dan sa diary la, so nimero telefonn, kom dimoun ki'nn gagn kas pou pey bann baz, pou pey bann container 10 000 roupi. Sa mo kapav asir ou, ena so nimero telefonn, ena nom Kaya, ena so signatir kot inn pran kas, enn kout set container 70 000 roupi, ena lot, sa, tousala, li dan bann dokiman la, li dan Kistnen Papers. Sa, li sertifie. Akoz sa ki mo trouv sa bizar. Me kifer, pandan tou sa tan la, ICAC, li pa'nn cross-check sa bann nimero telefonn la, li pa'nn sezi nimero telefonn sa trwa personn ki mo'nn met plint la, pou gete si pa nimero Kistnen ti figir lor zot repertwar. Ti kapav osi amenn nou ver bann komanditer di krim de Kistnen. Sa, ki si nou ti anvi enn lazistis, se seki nou ti bizin fer. Ou kone, get sa, li sinp. Nou pe dir dimoun inn touy Kistnen. Me kisannla ki'nn komandit sa? Me bizin enn komanditer deryer. Me eski si l'ICAC ti tir enn judge's order kont sa trwa personn la, e ou gagn kominikasion ki'nn pase e ou trouv inn kominik avek Kistnen, Kistnen inn kominik avek enn lot tiers personn, nou pa kone ankor avek ki li'nn kominike. Me si nou reysi fer tousala, be pa ti fini trouv komanditer Kistnen zordi? E eski One Moris an posesion bann zimaz CCTV de lamor Kistnen? Parski nou tann plizier rimer ki pase kot dimoun dir lor rezo, met bann post kot zot dir koumsa ki posibilite, petet, ki One Moris ena bann video troublan. Si nou ekout rimer, boukou dimoun fini mor, inn resisite. Nou bizin poz ou kestion la, nou. Donk, mwa, mo kapav asir ou ki nou pena okenn sa bann dokiman la. E mwa, mo kapav, mo pe koz pou mwa, e mo kone osi nou lekip, nou pa an posesion de okenn dokiman de CCTV. Ou kone, rimer, li res rimer. Me mwa, zame mo'nn batir kiksoz lor rimer, mo'nn touzour batir kiksoz lor facts, kouma mo'nn amenn nou, mo'nn montre ou. Pou mwa, mo pou travay pou kontigne lor facts, e rimer, mo met de kote. Wi. Mo'nn koz ar li par rapor la, kan nou travay sa dosie la, li mem li dir mwa, mo pa ti kone sa bann tousala. Donk, sa mo kapav asir ou, li pa ti okouran konteni ladan. Parski se pa li ki ti tenir sa liv de kont la, se pa li ki ti fer bann lantre la, se ti enn tiers personn ki ti tenir sa liv de kont la, sa bann lantre la, ki'nn resevwar kas e ki'nn fer peyman. Ki vedir, a okenn moman li ti an kontak ou li ti kone ki pe pase ladan. Parski kote finans, li pa ti inplike ladan. Donk, a okenn moman kapav dir ki li'nn toler sa, e a okenn moman dan ou konba, sa pou antrenn li osi dan lachit, petet de Pravind Jugnauth, depi okenn... Non, mwa, seki mo'nn montre ou la, li pa afekte an okenn lie, mem Sherry Singh ou ot, parski li pa ti okouran sa. E kouma mo dir ou, se ki sa ti avek enn tiers personn, me mwa mem kan mo dir li, ala, get ki mo ena, e ki mo pou fer, li dir mwa, be Bruno, be bizin al delavan. Parski bann zafer koumsa, fode pa arive ankor. Seki mo kapav dir ou, mo kone, seki li'nn dir mwa, li ti okip lozistik. Li ti okip branding Pravind Jugnauth, pou fer li vinn enn dimoun ki kapav poz kandida. Akoz samem ki zordi, li dir ou, be si mo'nn reysi fer li lao, vinn lao, be demin, li pou fer li repran plas ki li ti bizin, parski li pa ti bizin dan sa plas la. E Sherry Singh inn deza dir li sa. Anver lepep, li pou vinn repar fot ki li'nn fer, fot ki li'nn fer, se amenn Pravind Jugnauth o pouvwar e li pou ramenn li oba. E se pou sa ki mo sir ki nou pou al dan bon direksion, parski kifer nou tou ena enn sel bi, se lavenir di pei. Kan nou trouv pei la kot pe arive, kan li, li trouv pei la kot pe arive, se la ki nou konverze. Parski nou dir Morisien merit enn lavenir meyer, pa seki nou trouve deryer la. Avan mardi, boukou zafer kapav arive, ou'nn fini sekiriz sa bann dokiman ki ou'nn prevwar mardi la? Ou kone, tou mo bann dokiman inn touzour sekirize. Ok, donk, ariv mwa, pa ariv mwa kiksoz, bann dokiman la pou deor. Bann dokiman deza an posesion mo bann legal, donk, mwa, mo pe tann zis bann fe ver. Mo pou vinn montre ou tou lanket lapolis, tou bann plint mo'nn mete. Si lapolis ti fer so travay dan bann plint mo'nn mete, sa gouvernman ti'nn bizin fini kase zordi, e mo vinn montre ou tou plint ki mo'nn mete, ki zot rezilta e ki'nn arive. Lerla ou pou dir mwa si institision pe fonksione, lerla ou pou dir mwa kifer Pravind Jugnauth dir ou al l'ICAC, al lapolis, parski li kone nanye pa pou ariv li tan ki li la. Aster, twa Morisien, si to anvi bann zafer la kontigne, li sinp. Prosenn eleksion, full-fledged, vote. Me par kont, si to anvi enn lavenir meyer pou to zanfan, si to zanfan pa anvi pran sa kom leson, to kone bizin tir gouvernman la. Sa ki nou pe bizin fer. E kan parlman pou disoud, ki ou'nn prepare lor koltar? Ou kone, mwa, mo enn dimoun, mo pa vinn prepar boukou zafer, mwa. Mo enn dimoun ki bouz enn pa apre lot. Azordi, mo konn kontex azordi. Mo kapav pe dir ou, mo pran lexanp, mo pou fer X zafer dan 10 an, me kontex si mo trouv li zordi, sa ve pa dir ki mem kontex pou prezante dan kelke zour. Kontex azordi, li kapav diferan demin. Ki ve dir, seki mo pou fer, seki mo dir mo pou fer azordi, pa forseman li pa apropriye pou demin. Donk, ki ve dir, mwa, ler ki bizin arive, mo pou fer seki bizin fer. Good. Mersi boukou pou zot prezans e mersi ankor pou tou seki zot pe fer o nivo lapres, sirtou ki mo kone lapres osi pe sibir boukou. E mo zwenn zot mardi. Mardi, mo pou konfirm zot ler. Mersi boukou. Wi.